Srananman sori tak' un kan bondro. Srananman sori dati un kan wroko samen. Door inspanningen van het bureau Volkscontacten kan Pomtayer sinds kort tegen een redelijke prijs worden opgekocht in het dorp Apura en omstreken. De opgekochte tayer wordt geleverd aan de organisatie Wi Uma fu Sranan voor verdere verwerking en export. Mi de nownow tan wooko a wan poni taya bedrijf u tan ya, Wi Uma. No, di u yee tan i wooko de, u fu frow tan Regine. Ya, mandaka, want u bi du volg training u tan ya, u Wi Uma. Di u yee, Regine yee i boskopu, ya, mandaka, en i suku tan wooko a wan poni taya bedrijf. Na poni taya wan tan mei. Ma u kon limba poni taya, u kaba u limba, hen u tan verpak nownow. Te yu luku, yu e si omeni dames, den dames fu Wi Uma. Ala den dames dya na fu Wi Uma. Èn a wroko san un e du, un lobi a wroko. Want o langa kba un de ini a dorpu, un no man feni wroko. Dus di Wi Uma kari unu fu kon du a wroko, un kon ini a wroko, want un lobi en. Poni taya, dati na a wroko disi. Dus a poni taya dya, yu e meki pon nanga en. Yu e meki pon nanga en, a e go a omeni presi, a e go a buitenland. Sranan dya e gebruik en. Ala sei fu a grontapu den e gebruik a sani disi. A tan mei kokori, a tan mei frietjes, u kasaba, a tan du hii piki piki soni. No, a kan mei moiti fu a hepi u, fu di bedrijf fu u, u si kondee muyee mi feni wooko. No, mi ke u lanti hepi en. Join en. Mei bedrijf kon bigi. Mei di bedrijf kon bigi. U de oto muyee, u district feni wooko. Want den seiki kon a wooko, ma wan wagi, no, e wan wagi bi de. U lanti sa hepi u buta di wagi, fu u de dames, u district tako a wooko. No, e wan oplossing bi de tu. E den sa hepi u, te masin den u tyako op andi, be den hepi u buku kamian, bo u pandi, bo lever dati tani, be tani a sei export. Want fa den poni taya de a kata seka fu export go a buitenland. No, e a ta bai hii wan yuu. No, a ta kostu moni, no, e to, e u ta pandi. No, u ta lever den, no, u ta singi wan pikin bun kon puru den fu a tyari go moo fara, bika hen tyari kon a e wooko. No, u ta begi. Hii Sranan sembe, e den sa dan tani a wan man, tani a join, Wi Uma. Da den busikondee sembe, den muyee. Wi Uma muyee. Wi Uma muyee.